So hey guys, good morning to all. Nih yang datang sekarang. So hey guys, welcome back to my YouTube channel with another video. So दिनै गुबुन मोनसे भिडिअ जों बराय हरफिनलायबाय दिनै फुङावनो आरोना आं नै मोखां सुखांबाय साहा लोंखांबाय बेनि उनाव जों जादों फुजा होगोन आरोना ओमफ्राय दिनै मोनानि बारा ओरैबायदि गोसा मारै बायजोब्बाय रेडि जाबाय नै बाथौआ एखे बोखारदो सिगांनि खबजाखौ मिलायनो थाखाय गय बिफाङा फांथाम बायदो जा फांथाम Hello guys, nontonमोन नै जोंनि आदाया खामानि मावबाय दं आरो नालेंखर मावबाय दं फुजानि नै फुजानिया नायलांबाय थादो जोबजासिम भिडिअखौ फुरबायलै सुबा Hello guys, nontonमोन Hello Ma ơi áp về là xuống Ma hey mày ấy xuống Serio Sini là bên Salbari Oke Sini baba đây là mấy thằng đây video khơi giúp ra xem ấy cha đó khá mình mở đông tâm ơi nè là mấy thằng đây Nengkau, nih atamun kaman mau dong are, nih atamun kaman mau dong, nih behai mondir ni bustu leang deh, nih mondir ni bustu gebang deh, lalu kasih teman, saya langsung tadi video tu. Namanya, tanya, sisu dong are. Ini dah, Maya, silaman deh. Nih, जोंनि रिअ'आ ini रिअ'आ जोंनि सैमा रिअ'आ नै सिख्ला हैनो जोंनि आदाया दा खामानि मावबाय दं नायलांबाय थादो भिडिअखौ जोब्बाय इयावनो ससेयावनो जोबनाय जाबाय नै आबै जोंनि ini nalikor mau dong ada ya nalikor hey